Herkese merhabalar arkadaşlar. Zeynep'in Renkli Lifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında farklı bir çalışmayla olacağım arkadaşlar. Zeynep'in Renkli Lifleri Instagram hesabımda lif takımlarına ilaveten yaptığım damat havlu terlik yapımını anlatacağım arkadaşlar sizler için. Oradaki takipçilerim benden istediler, rica ettiler. Nasıl hazırladığım hakkında sizlere bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Umarım siz de beğenir ve benimle beraber yaparsınız. Oldukça güzel, çeyizler ve damat bohçaları için oldukça tercih edilen bir model arkadaşlar. Yapımını size bugün inşallah paylaşacağım. Ben görüyorsunuz bir tanesini yaptım arkadaşlar. Diğerini beraber yapacağız inşallah. Şöyle nasıl yaptığımız hakkında da kısaca bir bilgi vereyim. Ben üstüne lif takımıyla birebir uyumlu olması adına fiyonk yapıyorum arkadaşlar. Lif ipiyle yapıyorum. Daha sonra onları buraya yapıştırıyoruz. Sizlere bu fiyonk yapımını da anlatacağım arkadaşlar. Dilerseniz malzemelerimize geçelim. Arkadaşlar ben havlu, kadife havlu, kalın taban kullanıyorum. Bakın arkadaşlar, kalın taban oldukça güzel, kaliteli bir terlik. Piyasada birçok farklı fiyatta, farklı kalitede terlikler var. Ben kadife havlu tercih ediyorum arkadaşlar. Hani bunu özellikle belirtmek istiyorum. Gayet kaliteli bir terlik. Şöyle de kalın taban olduğunu da gösteriyorum. Bu şekilde siz de hani tedarik edebilirsiniz istediğiniz şekilde. Daha sonra arkadaşlar ben şimdi bu fiyonk için size yine söyleyeyim, beyaz ve siyah ip kullanacağım. Sizler farklı materyallerle de yapabilirsiniz, kurdale vesaire gibi. Ben dediğim gibi lif takımına birebir uysun diye bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Daha sonra yarım inci kullanacağız arkadaşlar. Bakın şu şekilde arkası böyle düz. Ve silikonla yapıştıracağız arkadaşlar onları, incilerimizi 6 tane olması yeterli arkadaşlar. Bir de tabii ki silikon tabancamız var. E, Kurdalemizi ve incilerimizi silikon tabancamızla yapıştıracağız arkadaşlar. Evet, videomuza başlamadan önce lütfen kanalıma abone değilseniz abone olup kanalımı desteklerseniz arkadaşlar çok memnun olurum. Abone olmak ücretsizdir. Abone ol butonun yanındaki zili de aktif hale getirirseniz paylaştığım bütün videolardan sizler direkt haberdar olacaksınız arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızla da desteklerinizi bekliyorum. Zeynep'in Renkli Lifleri Instagram hesabına da bekliyorum arkadaşlar sizleri. Evet, bu bilgiyi de hatırlattıktan sonra dilerseniz şimdi fiyonk yapımımızla videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi fiyonk yapımını anlatmak istiyorum sizlere. Hemen başlayalım dilerseniz. Hemen Bismillah diyelim ve 3 zincir çekelim arkadaşlar. İkinci zincirimizin dibine bir adet fıstık yapalım. Evet, ilk fıstığımız oluştu. Şimdi tepesine bir fıstık daha yapalım arkadaşlar. İkinci fıstığımız da oluştu. Evet, üçüncü fıstığımızı da yapalım arkadaşlar. Evet, bu şekilde 3 tane fıstık yaptık, görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar hemen dördüncü fıstığımızı da yapıyoruz. Üstüne ipimizi aldık fakat kapatmıyoruz. Hemen üçüncü fıstığımızın dibine, başına battık. Şimdi dibine arkadaşlar ve azaltma yapıyoruz. Bu şekilde ikisini tek seferde topluyoruz arkadaşlar. Ve görüyorsunuz bu şekilde hemen bir azaltma oldu. Şimdi üçlü fıstık toplayıp devam edelim. Tepesine, dibine ve karşıya. İpimiz takıldı, bir saniye. Tekrar. Evet, üçünü beraber topladık. Bu şekilde.
Şimdi bir üçlü fıstık daha yapıyoruz arkadaşlar. Tepesine, dibine ve ilk zincir çektiğimiz zincire arkadaşlar, şurada ilk başlangıcımızda 3 tane zincir çektik. Onun ilkine üçlü fıstık sardık ve üçünü tek seferde bu şekilde topladık. Evet arkadaşlar, şöyle düzelteyim. Bakın, bir iki yatay fıstığımız kaldı arkadaşlar. Biz 3 ile başladık. 1 2 3. Şu an 2 kaldı. Hemen çeviriyoruz. Yine aynı şekilde arkadaşlar eksiltme. Hemen tepesine ve karşısına ikili fıstık toplayacağız. Üçgen görüntüyü verebilmek adına azaltma yapıyoruz arkadaşlar. O şekilde ilerliyoruz. Şimdi yine tepesine ve dibine, karşıya. Evet, tepesine, dibine, karşıya üçlü fıstığımızı topladık arkadaşlar. Bu şekilde. Görüyorsunuz, şu an bir adet yatay fıstığımız kaldı. Şimdi tekrar çevirelim. Ve yine hemen buraya bir fıstık yapıyoruz. Kapatmıyoruz. Yatay fıstığımızın dibine tekrar ve karşısına battık. Bakın, hem dibine hem karşısına. Şimdi iki fıstığı tek seferde topladık. Bir zincir çektik. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yarısı oldu. Şu şekilde iç kısmı. Yarısını elde ettik. Azaltarak bu kısma kadar geldik. Şimdi artırarak devam edeceğiz arkadaşlar. Bu da şöyle. Hemen buraya bir fıstık yapıyoruz arkadaşlar ve kapatıyoruz. Bu şekilde. Şimdi tepesine ve dibine ikili fıstık yaptık. 2 adet, ikisini tek seferde topladık. Bakın, şöyle yakından göstereyim. Şurayı geri yapmış olduk arkadaşlar. Bu kısmı tekrar yaptık. Şimdi buraya yapacağız. Bu kısmı yapacağız. Daha sonra burayı. Hemen devam edelim. Bir fıstık yaptık, kapattık. Şimdi tepesine, dibine ve karşıya. Üçlü fıstık topladık. Evet. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Bakın, göstereyim. Bu şekil oldu arkadaşlar. Bizim burayı da artırmamız gerekiyor. O yüzden hemen yine tepesine ve dibine, fıstığımızın dibine şöyle bir fıstık yapıyoruz ve ikisini beraber topluyoruz. Bakın, 2 adet yatay fıstık oldu. Başlarken azaltarak gittik. Şimdi artırıyoruz arkadaşlar. Evet, bir diğer sıramıza geçelim. Hemen son sıramız arkadaşlar. Bu şekilde bir fıstık yaptık. Kapattık. Şöyle tepesine, dibine, karşıya. İpimiz takıldı, onu çektiririz. Evet, üçünü beraber topladık arkadaşlar. Bakın, bu şekilde. Şimdi devam. Tepesine, dibine ve karşıya. Üçünü beraber topladık.
Evet, yine bu şekilde oldu arkadaşlar. Biz bir fıstık daha artırmamız gerekiyor. Bir yatay fıstık daha yapacağız. O yüzden tepesine, dibine ve ikili fıstık topluyoruz arkadaşlar. 2 zincir çektik. İpimizi keselim. Evet, beyaz iple de işimiz bitti arkadaşlar. Bakın bu şekilde üçgen bir fiyonk elde ettik. Bunu farklı liflerinizde de kullanabilirsiniz. Şimdi ben bu kenar kısmını da göstereyim. Kenar oyasında arkadaşlar nasıl yaptığımızı. Şimdi ona geçelim dilerseniz. Evet arkadaşlar, kenar oyasını size göstereyim. Hemen şöyle uç noktasından batıyorum ve ipimi buraya sabitleyeceğim arkadaşlar. Herhangi bir yerde batabilirsiniz. Bu şekilde ben buradan başladım ve 4 zincir çekin arkadaşlar. Olduğumuz yere üstüne almadan batalım. Şimdi yine 4 zincir. Yine aynı noktaya batıyoruz arkadaşlar. 4 zincir. Aynı yere tekrar batıyoruz. 3 kere aynı yere battık arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen bir diğer fıstığın yuvasına gittik arkadaşlar. İpimizi oraya sabitledik. Yine aynı işlemi burada da yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir. Dibine battık. Üstüne almadan batıyoruz arkadaşlar. Hemen 1, 2, 3, 4. Şimdi 1, 2, 3, 4. Üçüncü zincirimizi de yaptık ve bitirdik arkadaşlar. Şimdi yine hemen bir ileriye gidiyoruz. 1, 2, 3, 4. Bir ileriye battık arkadaşlar. Yine 1, 2, 3, 4 zincir dibine. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar dibine. 1, 2, 3, 4 zincir yine dibine. Her yuvaya 3 kere battık arkadaşlar. 3 kere bu şekilde aynı noktaya batıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. Şimdi tam şu orta noktaya geldik arkadaşlar. Bakın bu şekilde üst sıramızın yarısını tamamladık. Bu tam orta noktaya yapmıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Hemen yine ileriye. Bu şekilde. Bu ortaya yapmıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir dibine. 1, 2, 3, 4 zincir dibine. 1, 2, 3, 4 zincir dibine. Olduğumuz yere battık. 1, 2, 3, 4 zincir dedik. Ve arkadaşlar bu şekilde tam tur etrafını bu noktaya kadar beraber yapacağız arkadaşlar. Burada olduğu gibi. Başka hiçbir değişiklik yok. Sadece bu orta kısımlarda tekrar zincirle yapmayacağız. Geri kalan her noktaya yapacağız ve tamamlayacağız arkadaşlar. Fiyonkumuz da hazır olmuş olacak. Dilerseniz siz de yapın. Benim zaten hazır olan bir adet fiyongum daha var. Yapıştırma kısmına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yapıştırma kısmına geçelim dilerseniz. Ben hemen ilk önce şuraya bir inci yapıştıracağım arkadaşlar. Silikon tabancamla çok az sıkıyorum arkadaşlar, çünkü etrafına fazla yayılsın istemiyorum. Şu şekilde şöyle koyayım tabancamı. Şu orta kısmına bir adet inciyi yapıştırdım arkadaşlar. Bakın böyle bastırın. Arkadaşlar silikon tabancanız çok iyi bir şekilde ısınmış olsun. Yoksa silikonunuz güzel yapışmaz. Isıtma işlemi önceden olmalı. Ben bayağıdır çalıştırdım, ısıttım arkadaşlar.
Şu şekilde önce kenarlarına, beyaz kısma, daha sonra şöyle orta kısımlara da biraz sürdüm. Bakın şu şekilde. Şöyle alalım silikonları. Onlar kurunca keseriz. Şu şekilde. Evet, şöyle ortalayın arkadaşlar. Ve buraya bu şekilde yapıştırıyoruz. Şöyle bastırmanız yeterli. Buradan şöyle, evet, bu şekilde bastırın arkadaşlar. Silikon kuruduğunda artık terliğimize yapışmış olacak. Bu şekilde. Evet. Şimdi hemen dilerseniz diğer incileri de geçelim. Hemen yine şöyle çok az miktarda arkadaşlar, şu şekilde hemen şu noktaya yarım incimizi yapıştırıyoruz. Evet. Bir tane daha yapalım. Çok az sıkıyorum arkadaşlar. Ve silikon tabancam oldukça ısındı. Yoksa yapışmıyor, donuyor arkadaşlar. Evet. Şimdi ben şu kenarda biraz kalkıklık gördüm. Hemen orayı da şu şekilde, bakın, yapıştıracağız arkadaşlar. Evet. Çok sıcak. Siz de yaparken dikkatli olun. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. İşlemimiz tamam. Böyle gördüğünüz gibi damat bohçaları için oldukça güzel, böyle süslü terliğimiz oluştu arkadaşlar. Bakın, oldukça da güzel oldu. Çok da sevildi, çok da beğenildi. Sayfamda da, Instagram sayfamda da nasıl yapıldığı hakkında benden böyle bir video çekmemi istedi arkadaşlarımız. İlerleyen zamanlarda inşallah gelin terliğini de istediler. Onları da çekerim. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Umarım siz de beğendiniz. Benimle beraber bu güzel terliği yaptınız. Damat bohçalarının olmazsa olmazı, gerçekten güzel bir terlik oldu. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup, ücretsiz bir şekilde abone olup kanalımı desteklerseniz çok memnun olurum. Sizleri Instagram sayfama da davet ediyorum arkadaşlar. Aynı YouTube kanalımla isimleri bir arkadaşlar. Zeynep'in renkli lifleri birleşik bir şekilde yazılmakta. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sağlıklı kalın diliyorum.